Disi ya so na wan bali bosikopu komopo fu na gaan kantoo fu CBB. CBB, den lesipeki lukuman, disi na a kiiboi leisi, a lasiti toon di CBB o bali a bosikopu ya so go miti hii Saanan. A mama weiti fu Saanan e taki, taki ala sama di doo na libimaiki fu 16 yali, ne yu e tan a Saanan, dan i verplicht fu meke wan ID kaita. Ala sama di doo 16 yali abi a okasi fu kon na CBB kantoo fu kon meke en ID kaita. Kaba yu á meke yu ID kaita, ne yu e tapu 17 yali, da CBB kantoo e gi ala sama te enke 24 dei fu fosi mun fu baka yali, januari so bun, 2022, fu kon meke yu ID kaita sondee fi i pai wan kopoo sensi. Ma ala sama di o kon baka 24 dei fu januari, ne i doo 17 yali, da yu o abi fu pai 275 Saanan dala fu meke a nyun ID kaita. A dati na wan pisi. A taa pisi na taki ala sama di abi a gaandi ID kaita verplicht fu meke a nyun ID kaita di de a e-ID so bun. Ala den sama de abi te enke 14 dei fu dii mun fu baka yali, maart 2022, fu kon meke a ID kaita, a nyun ID kaita di de, sondee fi i pai wan kopoo sensi. Ala sama di o kon baka a dei de o abi fu pai 75 Saanan dala fu meke na nyun ID kaita. CBB kantoo opo en doo ala dei, fu munde te enke feeda, 7 yuu mamanten te enke 6 yuu bakadina. Ala den afdeling di e meke ID kaita opo fi yu sa go meke yu ID kaita. Sataa den opo fanafu 8 yuu mamanten te enke 6 yuu bakadina. En dati de a ini a periode 15 januari, 15 dei fu fosi mun fu baka yali 2022, te enke 31 dei fu dii mun fu baka yali, i sa go na ala den CBB kantoo fu go meke a ID kaita fu yu. Disi be de wan bali bosikopu fu a CBB kantoo.